Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tam 270 milyon yıldır bütün dünyada kullanılan bir bitkiden bahsedeceğim. Bunun ismi Ginkgo biloba. Ginkgo biloba gerek geleneksel tedavide gerekse tıbbi tedavide Amerika'da, Avrupa'da veya Asya ülkelerinde fazlasıyla tercih edilen bir ürün. Yine bizim ülkemizde de hem ilaç tarafında hem de gıda takviyesi tarafında bulunan bir ürün ve gerçekten çok ciddi etkileri var. Ginkgo biloba'nın en önemli özelliği kan akışını artırarak dolaşımı rahatlatması. Bu özelliğinden dolayı endikasyon aldığı bazı durumlar var. Bunların başında Alzheimer tipi demans, vasküler demans ve mixed demans durumları geliyor ve bu gerçekten çok ciddi ve iyi bir etki. Bunların yanı sıra intermiten klodikasyon dediğimiz bir durum için endikasyon onayı almış olan bir bitki. Bu durumda ağrısız çok uzun süre yürüyememe. Yani kısa bir yürüyüşün ardından bile ayak damarlarının sertleşmesinden dolayı çok ciddi bir ağrı ve kramp durumları oluşabiliyor. Böyle bir hastalığın tedavisinde de yine onaylanmış olan bir bitki. Tabii böyle söyleyince genel olarak bu tarz durumlar tamamen yaşlılarda gözüküyormuş gibi düşünebilirsiniz. Kesinlikle öyle değil. Gençlerde de görülebilen bir durum. Bunların yanı sıra vertigo dediğimiz baş dönmesi durumlarında ve tinnitus dediğimiz kulak çınlamalarında da yine onaylanmış ve etkinliği kanıtlanmış olan bir ürün. Peki biz bunu nasıl kullanacağız diye baktığımız zaman aslına bakarsanız hangi endikasyon için kullanıyorsak kullanım durumları, zamanları ve dozları değişiyor. Eğer biz bunu demans hastalığı için kullanıyorsak 120 mg'dan 240 mg'a kadar olan dozlarda kullanabiliyoruz. Ve demans hastalığı için en az 8 hafta boyunca düzenli kullanılması gerekiyor. Ve 3. ayın sonunda tekrar bir doktor kontrolüne gidip tedavinin devam edip etmeyeceğine karar verilmesi gerekiyor. Diğer durumlarda intermiten klodikasyon, vertigo veya tinnitus durumlarında ortalama günlük 160 mg kullanılıyor. Bunların da tabii ki kullanım süreleri değişiyor. İntermiten klodikasyon durumunda en az 6 hafta boyunca kullanılması gerekiyorken tinnitus şikayetiyle kullanıyorsak en az 12 hafta kullanmamız lazım. Hatta 6 aya kadar olan kullanımları da söz konusu. 6. ayın sonunda tekrar doktor kontrolüne gidip tedavinin devamına veya sonlandırılmasına karar verilmesi gerekiyor. Vertigo durumlarında bilmemiz gereken bir şey ise maksimum 8 hafta kullanılması gerekiyor. Bu tarz dozlar kesinlikle yeterli. Şimdi Ginkgo biloba'yı kimler kullanmamalı diye baktığımız zaman aslına bakarsanız bu tarz çok güzel etkileri olan bir bitkinin kullanımı da oldukça zor. Çünkü en başta Ginkgo biloba'ya alerjisi olan kişiler tabii ki bunu kullanamıyor. Bunların dışında kafa içi kanama riski olan hastalar ve pıhtılaşma problemi olan hastalar bu tarz bir takviyeyi veya ilacı kullanamıyor. Eğer kullanması gerekiyorsa kesinlikle doktora gitmesi gerekiyor. Yani dışarıdan kendi kafamıza göre almamamız lazım. Şimdi gebelik ve emzirme sürecinde de böyle bir ürün önerilen bir ürün değil. Ama bunların dışında bilmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi de ilaç etkileşimleri. Çünkü dışarıdan gıda takviyesi diye aldığımız ürünleri kullanırken kendi kullandığımız ilaçlara kesinlikle bakmıyoruz ve başka birisine bir şey sormuyoruz ve yanlış kullanım bunun sonucunda da çok ciddi hasar durumları meydana gelebilir. Özellikle kan sulandırıcı ilaç kullanan varfarin, klopidogrel ve asetil salisilik asit gibi ilaç kullanan kişilerde kanama riskinin artması söz konusu olduğu için bu tarz bir takviyeyi dışarıdan alınmasını önermiyoruz. Bunların yanı sıra omeprazol dediğimiz bir mide koruyucu kullanıyorsanız veya nifedipin, nikardipin gibi bir tansiyon veya kalp rahatsızlığınız için bir ilaç kullanıyorsanız kesinlikle dışarıdan böyle bir takviye almamanız lazım. Bunların dışında siklosporin dediğimiz göz için kullandığımız ürünler veya digoksin dediğimiz
bir etken maddeye sahip bir ürün kullanıyorsak veya valproik asit ve fenitoin gibi epilepsi tedavisinde kullanılan bir ilaç kullanıyorsak yine ginkgo biloba'yı almamamız gerekiyor. Çünkü epilepsi nöbetlerini artırdığına dair de çok ciddi sayıda çalışma var. Dediğim gibi bu dikkatli kullanılması gereken, belli zamanlarda kullanılması gereken ve genel olarak doktor kontrolünde kullanılması gereken bir ürün. Gıda takviyesi tarafında da biz bunun genelde 120 mg olduğunu görüyoruz. Eğer dışarıdan böyle bir takviye aldıysanız günde bir tane almanız fazlasıyla yeterli gelecektir. Dediğim gibi kullanım süresi ne için kullandığınıza bağlı olarak değişiyor. Bir de ginkgo biloba'nın tip 2 diyabete sahip olan kişilerin kullanmaması gerektiğine dair bir kafa karışıklığı vardı. Aslına bakarsanız çalışmaların bazıları kullanabileceğini, bazıları kullanamayacağını söylüyordu. Yine ilacın prospektüsünde de insülin düzeylerini değiştirebileceği yazıyor zaten. Ama son yapılan çalışmalarda da gördük ki insülin düzeylerini çok anlamlı derecede değiştirmiyor. O yüzden tip 2 diyabet hastaları eğer böyle bir ürün kullanmaları gerekiyorsa kullanabilir. Bunların yanı sıra biraz önce bahsetmeyi unuttum. Antidepresanlar. Antidepresan bir ürün kullanıyorsak bunların içerisinde MAO inhibitörleri ve seçici serotonin geri alım inhibitörleri dediğimiz gruba dahil bütün antidepresanların etkisini değiştiren bir ürün bu. Eğer böyle bir ilaç kullanıyorsak da dediğim gibi almaktan kaçınmamız gerekiyor. Peki ginkgo biloba'nın yan etkileri nedir diye baktığımız zaman aslına bakarsanız bütün gıda takviyelerinde ve ilaçlarda görebileceğimiz gastrointestinal sistem rahatsızlıkları yani bulantı, kusma gibi durumlar ve dermatolojik problemler tabii ki alerjisi olan kişilerde ortaya çıkan semptomlar. Bunların dışında çok fazla bir yan etkisi olmayan bir ürün. O yüzden aslına bakarsanız güvenle kullanabileceğimiz ürünlerin başında geliyor. Ve bütün dünyada dediğim gibi kullanılan hatta 1995'te Almanya'da en çok reçetelendirilen bir ürün bu. O yüzden bu tarz ürünler yeni çıkmış veya popüler olmuş ürünler değil. Tabii başka markalarda yeni ürünleri görebiliriz ama dediğim gibi tarihi çok eskilere dayanan ve uzun yıllardır bütün tıbbi tedavilerde kullanılan bir bitki. Ginkgo biloba ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.